Tak, jigitler. Dawıs qalay, dawıs? Tak. Jigitler, bársheńizge assalawma áleykum. Kirip atqanlar bolsa. Tak, dawıs qalay, dawıs? Tak. Ебать. Kesh qaldıq ǵoy. Ne bolıp ketti ózi, ne bolıp ketti? Tak, ID. Tak, kútemiz. Ya, oyın tawsıldı, jigitler. Jańa oyın tawsıldı. Biraq úshinshi oyın házir. Tak. Jigitler, dawıs qalay, dawıs? Ey, raxmet. Kuamin, saw bol. Jigitler, strim baslandı. Endi kóreyik, kózi kóringen komandalar birinshi oyında kim utadı? Da, birinshi oyında Evil Not Alone degen klan uttı, klannıń igrokları. Full sostav edi. Tak, ENA degen komanda qısqasha tegi. Ekinshi oyında JTM. Jigitler. Da, boldı. Hámmesin kórsetem, jigitler. Qayaqta fayt birinshi boladı, tındırmasańlar, именно sol komandanı kórsetem. Ol da Moynaq, a? MC. Da, basta bayqamappan, Moynaq City dep. Tak. Da, boldı, Shuhrat, saǵan MVP 68 alınadı. Tak, aha. Tak. Da, молодец, Moynaq вообще aktiv ǵo. Bári PUBG oynay ma deymen bulardıń. Energy Mosa Uz kórsetip turadı. Qáne? Fraktal bar ma? Da, mında tur ǵoy. K, D. TM Qarakeyin kerek pe? Tak. NKS. Ana. Raid. Raid full búgin. XS ke ne boldı búgin? XS ke. XS. Tak, молодец, kirip atırǵanlar. Da, 60, 100. Top M1 taǵı jazamız. 60, 100. 60, 100 qa baylanıp qalmay, jigitler, ózińizdiń как oyınıńızdı kórsetiń. 60 ushın, 60, 100 ushın emes, orın ushın emes. Как taza oyınlarıńızdı kórsetseńler, hám ol da boladı, 60, 100 ta boladı. Erteń kúnde boladı lobby. Da, 60, 100, MVP. Kvame, seniń komandań uttı ǵoy birinshi oyın. Yaq, ekinshi oyında. Qalay bul 60 shárt emes? Чё? Júrip ketken ǵoy. Jada, MVP sen bolmay qalǵan shıǵarsań. Kim boldı MVP? Salıp beremen MVP 60, 100. Tak, stream. Streamde mına qaptalındaǵı ana bayraq sveti sál basqashalaw ǵoy. Eplep sol turıp turadı. Mende как качественный video kelse bar edi da. Jelbirep, чёткий bolıp turatın. Sonı qoyaman dep strimdi búldirip aldım jańa. Jigitler. Kompyuterge нагрузка túsip ketti. Вообще tap-tınıq bayraq edi ol. Sonı shetke qoyaman dep. Kompyuterim túsip ketti, sonı alıp bere almay. Men 8, da, 8 almay ayırdıń. Da, tap esimde. Jańa aqırǵı waqıtlarda strimge alınıp edi. Birew 6 kill, общий 15 kill. RP ma qoysa deydi. Ásten-ásten, beka. Keyinine qaray ásten eń killge, eń kóp kill qılǵanǵa qoyıladı. Odan keyin RP, hámmesi hám qoyıladı, jigitler. Meskam, MVP, RX, Raid, K, Nukus Kibersport pa, NKS degen. Ena, Qarapayım Qarekeń, Ins komandası bar. TM Qarekeń. Enadan jáne bir sostav. Tak. Da, ayırdıńlar ǵoy sizler. Tak, постоянно bir kóriń. Sosnovkada júrgen, ya? Qıpshaq óldi ma deydi. Qaydan bileyin, Qıpshaq menen qatırasızlar. Onday sorawlar bermeń, jigitler. Qaydan bileyin, ol Qıpshaq júrgen. Tak. Kolya Pro PUBG hám YouTube. Da, Kolya. Strim qılsınshı, Kolya. Beymannan men saǵan strim qılsań, taslap beremen Telegram gruppaǵa. 52 degen zat ol. E, men waqıttı aljasıp ketkenmen ba? 23:07 qılajaq bolǵanman ǵoy. 17-de jiberippen, jigitler. 07 ǵoy negizi. 17, balalar hám boyınsha. Tayson deydi. Bratva ketipti ǵoy. Bratva. Да. Так. Waqıt 2 minut. Beka, strim qılatın barshılıq, просто sen tanımaysań da deydi. Да, Beka, raxmet. Strim qılatın barshılıq, kóp adam háreket etip kórdi, до конца alıp bara almay atır. Men so aldın strim qılǵan yamasa házir endi qılajaq strimlerdiń bárin mirát etemen, keliń, именно так usı prank bolsa, qánekey, jan-jaqtan kadrǵa tússe, hámme birge strim qılsa, jigitler. Hámme birge alıp barsa strimdi. Zor emes pe? Sol gezde ósetin edik. Qánekey, bir pranktıń ózinde 10 adam strim qılsa da. Ema. Именно ózim Telegram kanal и usı YouTube kanalǵa strim qılaman deytin bolsa, háreket bolsa, men именно taslap beremen, jigitler. Tómende kórsetip jiberse. Ma? Kim bar bu jerde? MVP, full. DS kelip tur, DS. Ne, Squares. E, ana tómende. Jalasıp otırasız sen. Да, strim qılatın barshılıq. Ishinde bu jerde kontent meykerler bar. Kim tanıydı bu jerde? Даже men tanımaytın kontent meykerler bar. Bu jerde Atom bar. Pıshaq penen kontent qılatın. Так. Ájel bar edi ǵoy, Ájel qaydasıń, Ájel? Kirmeyseń be? KP joq ǵoy. Kings Power. E, ózleri bilsin. Maman degen bar taǵı deydi. Qaydam, Maman. Arı-beri kórdim ol da. Чуть-чуть tanıytın edim. Ken kelip tur, Ken. Kungrad Esport, ol da futbol komanda. Да, o'zi bir kerek. Maǵan sol kerek bolıp tur. Men kontent, biraq strim joq deydi. Ya, ol da boladı. Anday, хотя anday kóp prosmotr alatın short videolar boladı ǵoy, jigitler. Sonday qılıńlar. Prosmotr kóp jıynaydı. Ещё 2023-ten baslap ashılıwı múmkin. Sonday xabar bar. Monetizaciya deydi ǵoy. Pul tólep baslaydı. Aha. Так. Kvami, esitip tursıń ba, Kvami? Sizlerdi MVP sen be alǵan? Mıyaqta Telegramnan birew xabarlasıp tur da. Sancho ayt, jaqsılap oynasın deydi. Sancho ma? Oynaw kerek. Adam kóp. E, waqıt ótip ketti ǵoy. Go. Biraq adam tolıp atır. Так. Mine jetedi bizlerge az adam. Qayda? Aha. Ay, молодец. Bizlerge esti. Kettik. Tak. Jigitler, jigitler, jigitler. Dawıs qayttı ornına. Да, killer saldım, umıtıp qaldım. Dawıs qalay, jańa oyın qalay, jigitler? Как стрим? Oyın bolǵanda. Strim qattı ma, jigitler? Bilmeymen ǵoy, kórip tursıń ǵoy. Да, salıp berem. Beka, как, házir oyındı ne qılsın? И ózińizben sóyleseyin. Anıq-anıq adamlar salıp bereyin. И basqa adam xabarlasıp atqan bolsa, keyin, и men edim ǵoy dep qalsa, и keyin qızıq boladı da, jigitler. И maǵan usınday ortada xabarlassańızlar boladı. Sebep men birinshi, ekinshi oyında strim tolıq qıla almadım. Biraq salıp beriledi. Да, Beka, 60 salıp beriledi. Neniń emociyasın túsirdik ǵoy. Mınanday. Как, mende skrinshotlar bar. Telegram jazıp qoya ber, salınadı saǵan. Именно házir eshir. Как, ashıldı. Tezletemen, tezletemen, ilajın qılıp salıp beredi bári, 65. Basqa zatlarǵa shalǵıp atırman házir. Beka, asıqpaymız. ID, parol gruppaǵa salınıp atır. Tak. Bul jerde mınday. Tak, mına jaqta men. Neshe sum? Neshe sum emes, 60 yuz. Tak, ID, parol keldi. Neshe jazamız? Tak. Tak. 23. Tak, mınday. Купить. Kiremiz. YouTube kanalǵa taslayın ba, jigitler? Просто ma? Da, boldı. Túsindim dep oylayman. Jigitler, layk basıp jiberiń, layk, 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 umıtpayıq. Tak, házir men mına jaqta jibereyin. Tak. Tak, mına jaqta qanday da waqıt? Ya, точно. Kiremiz, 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 jigitler. Asıǵamız. Tak, tórtinshi oyın. Хотя usı oyındı asıp ótkizeyik. Barmasa, bar bir jerde. JTM, Dog, Raid. Raid pa, чуть-чуть qaldı. DS bar bir jerde. Братва. Tak. Oy, Mozgaev. Jigitler, qaytadan ashıladı, biraq. Sebebi oyın baslap jiberdi. Tak. Ne istep qoyǵanın bilmeydi. Ne istep qoydıń, ne istep qoydıń? Ne istep qoydıń, oyın baslap jiberdi. Shıǵamız, jigitler, bolmaydı, mına 19 adam. Sonsha adam qarap otır ǵoy. Shayıp ketti. Yow, shıq. Бля, bildirip aldım. Mınanday shetinde basa qoyayın dep mınaw. Bizikinde shetinde turadı, Telegramǵa kirejaqpan. Waqıttan kórejaqpan. Давай, давай, baslayman. Tak, jigitler. Tak. Búldirip aldı. Bir matchtı búldirip aldı, jigitler. Strim zor deydi. Raxmet. Молодец, брат, deydi. Saǵan raxmet, Beka. Túsingeniń ushın. Beko. Tak. Tak, MVPǵa 60 usında, 60 qaytadan ashıladı, jigitler. Qaytadan ashıladı, bildirip aldı. Baslap jiber. 56 deydi. Tak. WhatsAppta. Bılay, именно. Sizlerdiń Quralbay qayda? Tak. Kirdi. Tak, keldi. 859. Start. Tak, gruppaǵa Modder, Genjemuratov aktiv bolǵannan sonra. MVP emes, topır alǵanǵa 60 us saldı, doslar, deydi. Yaq, Levinxo, sen de bul jerde túsindiriwdi qáte jiberdiń. Top 1, ещё MVP. Top 1-diń, top 1 alǵan komandasınıń eń jaqsı igrokı dep ózi PUBG hár qanday anday statistikaların esaplap aytadı. Soǵan MVP dep ne atır. Ábdir meni kórsetip tur, нормально oyın kórsetemen degen alasıń. Da, kóremiz házir. Seniń oyınlarıńdı. Tak, mına jerde waqıt qáte jiberip qoydı. Tak. Waqıt. Qanday ma? Yaq, 8 minut qoyamız. Kirip. Ábdir deydi. Qoyıp tur. atın qayaqtan bileseń sen, á? Чё так? Tanıysań ǵoy sen meni, á? Bilmeymen ǵoy. Tak. Qáte info berdim. Keshirilmeydi ǵoy qáte info. Sebep sen infoń dep maǵan aldıma keledi, jigitler. Livik bolmaydı, Erangel. Jigitler. Ne Livik ol, onday? Tak. Tak. Livik bolmaydı, jigitler. Livik bolmaydı. Блядь. Kiremiz, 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 kiremiz. Ana. DS. Ana. Tak. Incoming. Ne istep júrseń sen, ne? Tak, Quralbay, esitip tursıń ba bizlerdi? Nabyudeniedegi incomingdi shıǵarıp tasta. Ili incoming kórip turǵan bolsań, joq bol nabyudenieden. Tak. Tak. Бля, cheatak bar lobbida deydi. Cheatak bolsa ne beriń, jigitler? Ban beriń. Qalay bar? Kim bar? Energy bolsa, DS Sancha bolmaydı. Tak, DS Sancha jaqsı oynaydı eken. Miramar degen kartalar bolmay ma deydi. Miramar erteńnen baslap boladı. Jigitler, nabyudeniede kim utqan bolsa ushadı al, jigitler. Ókpelemeń. Bloklap tasla. Tak, Quralbay, esitip turǵan bolsań, bloklap taslashı. Sebebi bul jerde 60 yus degen zat bar. Ay, молодец, esitti. Okey, от души, от души Begis ne sonday? Begis kim? Da, ekrandı ózim qap-qara qıldım jańa. Basqa da bir zatlar qıldım da. Livinxoa komandam tolıp qaldı ǵoy dep. Da, óziń sóylesip turma. Бля, men kire almadım da deydi. Kanal atın ózgertse, bro deydi. Ne dep ózgerteyin? Бля, cheatak bar lobbida deydi. Cheatak. Cheatak bolsa ban beriń, jigitler. Сразу banǵa kiredi. Sebebi lobbida tez ustaladi. Ya, birew motociklde adam joq, biraq aydap júripti. Qaydam ol? Hayran qalıp, jigitler. Tak. Jigitler, layk basıp otırayıq, layk, laykti umıtpayıq. Livik, bolmaydı, Livik. Tak. Tak. Tak, kim bar? Kanalǵa ózgert, забрать et. Neden ózgertemiz? Brat, qay jılǵısań? 98-jılman. Бля, jaqsı jigit, jaqsı jigit. Kúlip atır. Sancho degen biziń komandanıń aǵzası bar. Да, Sancho jaqsı. Biziń shákirt. Quday, kóremiz. Web kamera joq pa? Web kameraǵa ele erte dep oylayman, jigitler. Bir komanda qosılıq KK degen, KK degen taza emes. Birdey bir kirip, bir kirmey qalatın komanda ǵoy, KK. Aktiv bolıńlar. XS birge oynayıq dep oyla deydi. XS da kúshli komanda. 25-slottı kórsetiń, brat, deydi. Taza komanda qosıldı. Qáne, 25 KK. Просто так, avatar ǵoy, jigitler. Atlarıńızdı solay ózgertseńler, jaqsı bolar edi. MSA, Minor City. Ena bar, DS, Ena, Bratva, Patriot Gaming, NKS, Raid. Tak. Oyın baslanıwǵa jaqın. Ena, ha, нормально sostav shıǵamız deydi. Kóreyik, qáne. Baslanıw kerek ǵoy. Как? Qáne, qaysı komandaǵa fanatpız, jigitler? Qaysı komanda? Sıylı. Tak. Bári saz. Hámmesi zor. Tak. Da, salıp beremen, aw. Beka, типа, именно sen utqan bolsań, salıp beremen. Qarashı, hesh kim menen sóylesip atqan joqpan, даже hesh kimge barǵan joqpan. Hesh kimge salǵan joqpan ele. Sennen basqalar hám otırıptı ǵoy ana jerde. Úsh oyın tawsıldı ma? Úsh adam. И odan keyin tórtinshi adam bar. Házir tórtinshi adam kim? Sennen basqa eki adam qarap otır ǵoy. Beka. Asa berme, salıp beremen házir. Bratva, bratva, kúshli jigitler. Neo, kúshli jigitler, bratva. Neo, Tayson, Panda. Tak, hámmesi zor. Mınday. Bári вообще zor qılamız házir. Tak, bratva, full. Bratva, как atına mas komanda. O, XS. Jigitler, qıyamet zor oyın boladı házir mına jerde. Jáne mına jaqta kim bar? Xer, Aman, Rayd, Onyx, XS shıqtı. O. XS. XS oǵada házir toqtatıp bolmay atır. Kim toqtata aladı? Á, utqan joqsıń ba? Tak, aktiv bol. Salıp beremen. Sen utqan shıǵar desem, qaydan bileyin, kózime salıp ber, salıp ber dey bereseń. Da, mınanı utıp tasla bolmasa. Men saǵan сразу salıp bereyin. Ne bolıp ketti, bratva, bratva formada emes pa, ana jigitler? Tak. Neo. Bul jerde Nok bar. Ses. Kim bar jaqta? Kata, Rayd. Bul jerde Kata, Samuray bir ózi. Tak, boldı, jigitler. Aktiv bolamız, qáne, layk, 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 layk basamız, jigitler. Laykke shıǵadı, jigitler. Qaraqalpaqstannıń как kiber-igrokları dúnyaǵa tanımal bolsa jaqsı emes pe? Как basqa eller hám igroklar dep qarap otsa. DS Abdi dey me? Minus. Rayd Kosmo, Gerude. Kosmo ekew, XS Bigo. Bul jaqta kimler fayt qılıp atır? Qay jaqta kim bar? Mıyaqta. Toqtawsız. Toqta, toqta, toqta. Minus. DS. Jaqsı oynap atır bul jaqta. Ena. Ena jáne, o, Ena kóp búgin. Rayd Kosmo minus. Shuhrat tárepinen. Rayd Kosmo jáne bir. Minus. Bigo tárepinen. Mıyaqta Aman. Qarapayım Qarekeń bul klan. Aktiv bolaman deydi. Aktiv bolsań, aktiv bolǵanlarǵa tak, jaqında olarǵa hám berip jiberemiz сразу. Múmkin, RP adam qanshelli aktiv bolǵan sayın, jigitler, utıw itimalıńız kóp boladı. Awızbirshilikli bolsaq, даже hár oyınǵa bir RPdan qoyamız, даже killge deyin qoyamız. Sol gezde basqa jaqlardan hám keledi. Или men ózim, meniń maqsetim, jigitler. O, Qarapayım Qarekeń, DS. Basqa mámleketler menen, именно Qaraqalpaqstannan kúshli 10 komanda или как, qánekey, 40 komanda shıǵarsaq. Как bastaǵı maqsetim Qaraqalpaqstannan kúshli 10 komandanı jıynap, atıstırıw. Turnir qılıw, как. Bu jaqta Aman. Bir ózi. XS. Da, raxmet. XS Shuhrat, Bigo. Komanda full. Bir-birin jaqsı bul komanda. Taza igrok kelgen, Baxa degen bular. Aman qashıwda. Sebep bir ózi. Bas degen. Qarapayım Parakeń, K, NKS, Ena, DS, KR, KR, Ena jáne mıyaqta Energy, Ena, DS, JTM bar bu jaqta. Házirshe hesh qaysısı joq, jigitler. Sebep, kishkene waqıt kerek. Ózlerin dálillew kerek. Qalay aktiv. Tak, maǵan jigitler ne deydi? По именно aktivlikke sirá qarayman. Именно maǵan turnir degen waqıtta maǵan kelip turatın komanda kerek emes. Turnir baslandı degen gezde, o, bizler registraciya qılajaqpız, bizler hám qaraqalpaqtıkiz, nege onday, bunday degen jigitler kelispeytin zatlar ǵoy. Tak. Waqtında bizler menen aralaspasa, oynamasa, ne keregi bar bunday komandanıń? Xayar, Aman. Tak, kúnde oynań demeymen. Házirshe sonday mensinbeytin komandalar bar. Bárin shaqırıp qoyıppan házirshe. Mennen artıq Qaraqalpaqstanda kóp komandanı tanıytın adam joq shıǵar. Bul jerde bárin tanıyman. Razordan oyın kóremiz. Qr Razor. Brat, ele bolıp atpa ne deydi. Da, bolıp atır-aw. Sen bilmeyseń be, biz qansha waqıtqa shekem ótkizetinimizdi? Samuray. Nukus Kibersport. Qanday komanda eken? Uuu, keldi MVP. Gaz. Ux, sizlerdi qalay kórsem, jigitler? Tak, bılay bola ma? Kútip alıwda. Gaz. Minus. Da, kir. Komandap kir. Komanda bar, sebebi aktiv bar. Razor. Minus. Yaq. Majodan eken bul. Tak. Kim bar jerde? KR Ninja. Majo bir ózi. Biraq, MC, Oynaw City. Majo bir ózi. Da, bul kúshli igrok. Именно qarapayım bir lider men. Bul igroktı men bilemen. Quda qálese, da, 100%. Da, odan da artıǵı bar. Maqset. Da, endi ol. Qarashı, basqa, Majodan basqa QXRda kadrda oynap atqan hesh kim joq. Baǵana bir FT degen igrok kirdi. Ba, именно ózimniń komandama jan basıp atqan joqpan. Hesh kimdi alıp kelip atqan joqpan. Kel, ót dep basqa jaqtan igrok ákelip atqan joqpan. Olar hám óssin. Olardan keledi. Ózleriniń kúshinen. Mına jerde nege ekran tekstura bolıp qalır deseńler, jigitler, men telefonımdı kachествosın kóterip qoyıppan, sol ushın чуть-чуть ashadı da, odan keyin. Ana Vovka, ana клан игрока, jaqsı. RK. RK Wolves sen клан, так, usı клан. Evil Not Alone. Rinat. Давай, basamız. Rinat дальше. Full. Vovka bir ózi. Раз, Vovkadan oyın kóremiz házir. Quralbay bar eken. Ay, Vovka, endi óldiń. Точно óldiń sen. Da, sen qorlanǵanın kórsetpey-aq qoyayın. Qayaqta fight? O, Enada fight boladı házir. Renza, Barbosa. Da, qattı ma? Boldı. Da, taqında задержка sesin qosatın, jigitler. Sebep strim qarap úyreniwge bolmaydı. Turnir qılamız jaqında. Ne bileyim, mına jay ne. Barbosa. Rinat, patron Emi. Ana игрока boldı. Patron Emi игрока Fantom. Da, atnamas. Kapitan komanda Patriot Gaming klanınıń. Главный, qayda? Так. Renza. Barbosa. Так. Umid, Duh. Baq. Da, kúshli igroklar bularda. Ana Hanzo, Barbosa, olardan qalay boldı? Qızıq bolıp tur. Так. Hanzo. Hanzo. Da, Sancholar kórsetti. Da, Sancho. Da, kúshli igrok boldı. Так. Suwda óledi. Barbosa. Granata туда. Ne bolıp ketti, ne bolıp ketti? Yaman soslar ǵoy. Hesh túspeysizler me joqarıdaǵılar? Qıynalıp ketti ǵoy tómendegiler. Tom. Так. Да, Sancho смерть. Avariya deydi ǵoy. Так, bul jerde Quralbay. Bul jerden basqa qızıq joq, menimshe. Kim nok boldı, Fantom nok pa ne? Qoyıp пожалуйста, deydi. Ena ma? Bul jerde Ena. Ya sizler kúshlilerdiń ne bolıp ketti? Qaytadan formaǵa qayttıńlar sizler, a? Bul именно ózlerińiz vizit taslap atqan bolsańlar, Ena menimshe tayın. Biraq Ena da oyın taslap jiberdi, menimshe, aqırına qaray. Búgin janlanıp atırsızlar, eplep. Sizler tayın bolsańlar, tayın boladı. Tayın qoyıp beremen. Так. Red Bull búgin adam kóp deydi, da, boladı. Kúsmesin. Sebep xabar tawmay atır edi aldınǵı, aldın fraklarımızda. Paxan. Uuu, mıyaqta kim, neler bolıp ketti? RK Rinat. KR. Yam Qareken. Granata keliwde. KR Mayor. Ratuan. Azasu, Germenja. Ol skorlanıwda. Minus. Hám Qarakent tárepinen RK. Bul jaqta deyarli squadız. Как Morozka. Ana. Chatuta. Roman. Так, Foxy minus. Да, minus boladı ǵoy, polnıy. Так. Bes Sancho, zakazlar ushın, zakazlar menen. Jigitler. Да, TDM turnir bári boladı. Bári boladı. Jigitler, layk basıw kerek, layk, layk basayıq, umıtıp ketpeyik. Major. Major. Сюда. Roman. Áy, jigitler, laykti ózim ushın sorap atqan joqpan. Именно qarap, usı ózimizdiń Qarakent drugları kóterilsin, basqa ellerden kórsin usı oyınların dep, jigitler. Ele kúnde sóytip oynasaq, kúsheyedi. Ózim как sóytip qılıp shıǵaraman. Kúnde háreket. Strim qılaman dewshiler bolsa, keliń, birgelikte qılamız. Так. Ana, да, Sancho XS. Rumit. Так. Ena, Enadan kim bar, jigitler? Enadan. Sizlerge JTM klanı vizit taslap atır. Oynaymız ba? Так. Да, qaraqalpaq ushın ǵoy, BK. Qaraqalpaqtan yurtlar kózi. Qaraqalpaqtan bir нормально shıqsın dep bizler. Да, usı ne kóterilse, men igrok, báribir igrokqa поддержка beremen. Usı YouTube kanal kóterilse, по-любому, Qaraqalpaqstan igroklarına kim kelse hám, strim qılaman, yamasa bılay, bılay ne qılaman dese. Máselen, bul kanal Qaraqalpaqstannıń kibersport deydi. Sonday maqsette ashıp qoyıppan, jigitler. Endi kibersporttaǵılar otırıptı ǵoy, óziniń ornında. Qıymıldamay. Kórmedim даже. Aza. Olar qılmaǵan zattı qılıwǵa háreket etemiz. Так. Qaraqalpaq. Aza, óziń atıńnan óziń uyaldıń ba deymen, á? Ózgertipseń ǵoy. Eń birinshi atıń Arman edi. Óziń ǵoy. Mashina zor. Bul jerdiń bári N bolıp ketken ǵoy. XS bar bul jerde, XS ne istep ketti? Baha. XS kórsetti. Bunday XS. XS Shuhrat 4L. Ё-моё. Bul jaqta gaming, gaming. Hám Qarakent, так, ortaǵa deyin kiriwde. Óziniń Access. Bul jaqta Fox bar, qarapayım qara kiyingen. Sit. Да, именно sol. Komissar ma? Qazaǵı. Да, sol at maǵan da jaqqan joq bul. Bul jerde úsh komanda taslasıwı múmkin. Kelip qaldı bir jerge. Bile de bilmeydi. KM Qarekeń izinen. XS onıń izinen. Á, stream snayperler. Basqa ne bolasızlar? Aza onday aytıp qoyıń deyshi, Aza. Ey, Aza. Biziń joqlar jaman ǵo. XR men oynaysań. Tak, arasında maqtap qoyayıq XR-dı. Bul именно ózimniń klanım. Da, ma, óytip ayırılıp turatın igrok joq XR-da. Bul именно национальный klanlar az ózimizde, jigitler. Qanday millet dep, ózimizdiń, oy, именно qarap otırsańlar, bir qarap qaraqalpaqtıń klanı dep tanıp alatınday klanlar az. Ne, ózimiz tanıymız ǵoy, basqa jaq, máselen, Qazaqstan, ya, Qazaqstan. E, mınaw Qaraqalpaqstan ǵoy. Laq qoysańlar júdá jaqsı. Aza. Óziń ne isteysiń? Fox knock. Mayor. До конца dep tur ǵoy. Aton. Как национальный klanlardan men tanıytınım, конкретно tanıs KR bar buǵan. XR bar. Basqa qanday klan bar? Qarań, Deadly Squad is Evil Not Alone. Úlken даже. Minus. Wolf. Ey, full open bolmaydı ǵoy. Молодец. Tak, XS kelgen eken ol jaqta. Aza. Aza, ne islep qoydıń, Aza? Basqa XS qayda, XS? Tak, keldi. XS. XS oynap qıladı. XS ne tanıs emes pa deydi. XS da tanıs. XS kopiya ǵoy, jigitler. XS degen Ózbekstanda klan bar ǵoy, XS uzını Moynaq, bılayınsha XS. Máselen, XS dedi, basqa jaqta, máselen, Qırǵızstanda turnirde bolsa, XS degen komanda kelip qaldı. Qaraqalpaqstan klan dep ayta alaman bir qaraǵannan. И men sonday mániste ayttım. XS tanıyman. Jańaǵıday mániste ayttım. XS shıqıratta tórt kill, Bigo eki kill. Segiz kill. Da, XS kill. Segiz kill. Bul klanda. Bul jerde TM Qarekeń. Minus túsip ketti. Adaspasam, XS aldınǵı oyınımızda hám Pachinki'den uslap alıp edi. TM Qarekeńdi. Furqan, Wolf. Menimshe, kórmey qaldı bul igroklar. Tak, bar. Ol jaqta fight endi kórsetedi. Dayas. Dayas, Sacha. Angel Smert. Gaming. Tak. O! Emsa. Da, Emsa. Emsa sıylı ǵoy, jigitler. Bul da Moynaq. Menimshe, Qaraqalpaqstanda kóp klanı bar rayonlar Moynaq hám kiredi. Nókis penen Qońıratta sirá kóp ǵoy. Moynaqtıń ózinen úsh klan bar men tanıytın. Roommate. Kam top, kam top. Oo, mına jerde bir igrok bar ǵoy. Tak, mınanday kóremiz, qara. Oy, mına jerde bir igrok bar. Mashina mane. Xas, Gaming, Bonik. Oy, Xas. Da, qalay klan? Úsh klan. CB bar. Bizlerge topır kerek emes. Bizler senderdi qulap ketsek boldı. Bot ekenin bildiriw ushın deydi. Tak, bizler bot bolayıq, yaqshı. Sen kimseń ózi, Mersek? Sol soraw bereyinshi saǵan. Mersi. Birewge baha bergenshe ózińe men kimmen dep bilip al ózińdi. Ya, Sancho, Ana, Energy Musa keliwde. Successful. Tak. Da, óz Kwame, óz sonday quwınbaylardıń birinshisi házirshe. Mende házirshe xeyterim joq. Bir dana bolsa. Eger Mersi bolǵısı kelip turǵan joq bolsa. Mersi, óziń kimseń? Tanıstır ózińdi. Xas. Ana, da Sancho. Tak, bul jerde da Sancho tárepten bayqaymız. Ne isteydi? Jaqsı igrok boldı. Xaste 9, 11 kill házirshe. Edi, igrok minus. Tak. Da, sóydeshi. Tak, maǵan aytpasań hám. Hayran bolıppan ǵoy. Bolmaydı ǵoy ol, ya, awızbirshilik bolsa jeter. XS bayqawda. XS full bolıppan. Davay, ústine mashinanı hayda. Bigo. Nesi qıyın? Des, Enamonik. Des Sancho. Enamonik. Jerde Vonik nok berdi. Oy, Turan Moynaq úsh klan tanıyman dediń ǵoy, kimlerdi, qanday klanlardı? Men jańa ayttım, jáne bir márte aytaman. Birinshisine XS bar, XS Moynaq, tolıq atı. Ekinshisine MSA, Moynaq City. Odan keyin Exclusive bar, XL tegi. Da, sol úsh klan. Úshewi de kúshli. Basqa klanlardan bárin tanıyman, просто так qayaǵı ekenin tolıq bilmeymen. Ena Nukus, Ken Qońırat Esport, TX TM Hunters Qońırat, Qarapayım Qarekeń, Qanlıkól menen Qońırat, VIP bar, Qanlıkól. И odan keyin qayaq? Aqsaqallardı bilmeydi ekenmen. Bilmegenlerimdi aytıp jiberiń, qalaysıń? Tak, men tuwısqanların tawıp aldım ba deymen. Tak. Furqan. Bigo. Hárekette. Давай. Bigo. Seni qıyınshılıqlar kútip tur, Bigo. Qızıq jaǵday. Uuu, молодец. Minus, Wolf. Furqan. Папалать. Aha. Da, mersi. Aha, uzr, bir qátelik boldı. Da, olay bolmaydı da. Bratishkalar, oǵa, Ábdi deydi, Talider. Tak. Ne, bratishkań shıǵar. XS, Bigo. Furqan. Uuu, ne istediń? Birge bir. Bigo minus bul jerde. Furqan, jaqsı. Jaqsı igrok sıyaqlı. 17 komanda, 17-komandadan bir ózi. Bar komanda bolsa. Fox, Wolf. Minus, Shuhrat tárepinen. Shuhrat bul jerde máseleni bir granat penen sheship tasladı. Abaylaw kerek. И bul jerde Volnik bar. Удачно. Да, Sanjo. Tórtinshi igrok. Eki bir. Tórtinshi главный igrokları. Yanavis. XS. XS Shuhrat. XS sıylanba deymiz, jigitler. Búginlikke birinshi topı. Da, ekinshi topım edi. Túsinbey aldıq. Furqan, Qarekeń, Tiam. KR ma? Jaqsı. Shuhrat, kill alıwda. DS. DS Sancho da kúshli bul jerde. Kim bar edi baǵana DS Sancho sorap atqan? Mine. Даже final. Furqan. Oyın kóremiz házir. Tak, birge bir. Oyın. Uuu, DS Sancho. Bul jerde XS berip qoydı. Молодец, XS sonday hám 14 kill. Bul jerde DS Sancho. Menimshe, óziniń MVPsi ushın gúresti. 3 kill menen MVPni aldı dep oylaymız. Ózi xabarlasadı. MVPsin alıp, sıyısın alıp ketse. Energy Musa, Ena Strach, DS Sancho, Ena Volnik. Bul komanda top 1. Menimshe, DS Sancho MVP aldı bul jerde. Kóremiz. Aktivsiz ba, jigitler? Qáne, go, go dep jazıp jibereyik. Plyus basayıq. Ne qılamız? Keyingi oyın oynaymız ba? Jáne bolsın ba? Sancho, su deydi. Sancho qayırdı. Sancho sıylı ekenin kórsetti. Bul jerde eń jaqsı kill kórsetken igrok XS Shuhrat dep kórsetip atır. XS Bigo eń jaqsı oyınshı. Eń aqırǵı qan tógis iyesi, последний игрок DS Sancho. Hám de MVP menimshe. Da, bolsın degenler, davay, plyus basamız, jigitler. Jáne bolsın ba? Davay, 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 jigitler. Da, da, Sancho shıǵar, MVP. Telegramǵa jazıń da. Tak. Tak, dawıs bar, dawıs bar. Dem alıp qalıptı, sol. Bári saz. Mıyaqta sóylesip atırıq. Именно men mikrofon qossam, dawıs shıqpay qaladı, jigitler. Dem alıp qalıptı, dem bolmay qaldı. Da, oynaysızlar ma? Limit oynay ǵoy. Biraq qolın yapıp turǵan jerime turıp. Aqırı oǵım atpay toqtatıp qalǵanman men, qaydım. Jatıp qaldım ba ya, sol, tak, turıp ata bersem, awırıp atırman. Jatpawıń kerek edi da, jatpaw. Yaq, nege sen buyaǵın до конца aldına sheyin barsań boladı. Nege toqtap qaldıń ol jerde, toqtap atır? Óltirip ketip ótti saǵan. Oyınnan keyingi jaǵday. Emociya. Enanı tası arqayın menimshe. Tak, bilmeymen, Yana kúshli ǵoy, jigitler. Bul jerde kapitanı da вообще kúshli rol berdi. Da, kórdim men onı, bayqadım. Jılap. Kim degen? Kim edi? Da, búgin ishteli ma? Soba deydi. Aha. Bir bot adam. Onda búgin kim vizit taslaydı? Qayaqqa vizit taslaydı? XS-lerge taslaysızlar ma, jigitler, XS? Бля, kótiń túsken, ooo. Kótiń túsip turǵan, túsip súyip pa deymen. Boldı. Menimshe, Sanchoniki anıq. Dem alıp ketti ǵoy. Basqa komanda igrokları hám MVP alǵan bolsa. Ya, Tak, jigitler. Barsa Gones, молодец. Da, Hala Madrid. Давай. Как, jáne bir karta. Sanok, go, Sanok, zor. Da, Sanok. Bootcamp, jigitler. Kim kúshli? Endi belgili boladı. Bul jerde 12 adamnan druzya kelipti. Mende druzyam tolıp atır, jigitler. Óshiriwge waqıt joq. Ózim tazalap alayın, odan keyin El Klasikoǵa da. Da. Lobby jáne bolsın. Da, lobby boladı. Sanok, bootcamp. Tak. Это GTM. Oo. Áne, kirdim. Sanuk. Tak. Bul jerde Sanuk eken. Tak. Bootcamp, waqtı azǵantay. YouTube, maǵan. Toǵay, toǵay, Sanuk, toǵay. Al, Sanuk bolǵanda jigitler, bootcamp sál kiriw kerek. Bootcamp, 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 bootcamp. Kóremiz qáne. Kim reakciya kórset. Kim shaqqan, kim epshil dep qoyıp kórseń, á? Men házir kelemen, baslap ketpey turıń deydi, súyip keleyin deydi. Bári tez súyip kelmeseń bolmaydı, waqıt júdá az. 5 minut. Mıyaqqa waqıt qoyıp jibereyin. Tak. Arqayın bolıp qalmań. Waqıt tuwrısın qoyamız. Tak. Mine, waqıt. Kiremiz. Tak. Tak, tak, tak. Waqıt azǵantay, jigitler, kiremiz, tezletemiz. layk hám podpiska basamız. Da, jigitler, layk, podpiska unıtpayıq. Qalay, brat, amansıń ba? Bolik, PUBG. Shúkir boladı. Amansızlar ma? Keldim ǵo. Ne jańalıq, brat, sóytip. Davay, anaw «На рахате» degen ayttıń ǵo sen maǵan qosıq, anaw. Хуёвый ǵo qosıq. Jigitler, mına aqırǵı karta. Aqırǵı karta emes, именно oynayman, sen oynay ber. Erangelge adam az ekenin men bilemen. Sol ushın bootcamp, по кайфу oyna. Или bolmasa vis baslasańız, vis baslańlar. Уже 12:30-nan keyin aktiv. Hámme uyıqlap otır. Sebebi erteń, menimshe, birinshi kún. Oqıw bar, jumıs bar hámmede. Da, jigitler, basayıq, basayıq. Qıyın emes ǵoy. Именно ózińiz, doslarıńız, aǵalarıńız, inilerińiz, joralarıńız ósip atır bul jerde. Именно qaraqalpaqtan at shıǵarıp. Basayıq, layk, umıtpayıq. Bular, aman bolsań bolar, Bolik. Da, kúshli ekensiz endi. Ya, biraq jańa jerde sen suwda ólip kettiń ǵoy, Bolik. Ne istep júrseń? Al, bratan ǵoy, ya. Da, Rojikta kórgenim seniń ǵoy da, adaspasam. Tak, mına jaqta bolsa umıtıp ketippiz. Kiremiz, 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 kiremiz. Tak. Aha, Guau dep. Da, Sancha, Ishkel, MVP. Молодец. Volnik. Sobrat keldim men. Da. Volnik, sen Anavada sizlerge JTM klanı vizit baslap atır. Qabıllaysızlar ma? Brat, поздравляю, 200 подписчикке. 200 boldıq pa ne? Ya, raxmet hámmege. Brat, поздравляю, 200-ge. Da, yana bolsa. JTM vizit taslap atır, jigitler, sizlerge. Levenko, ana qız ne bolıp atır, ne qılıp atır? Keshe sóylestiń ba deydi. Qaysı qız? Shaqon ba? E, waqıt boldı ǵoy, kettik. Just go. Go. Bizlerge jetedi solar. Go. Tak. Tak, men waqıt bolǵan joq pa? Waqıt qáte jazıp qoya. Da, go. Tak. Tak. Waqıt tamam. Ne, da, yana bar. Da, jigitler, podpiska basıń da. Kanal atı qıyın, sebebi erteń taba almay qalıwımız múmkin. Onıń ushın podpiska basıwdı umıtpayıq. Ne istep júrseńizler, sizge boladı. Balalarǵa aytayın házir. Aha, Bonik. Kútemiz. Kóreyik, búgin qızıq oyın kóreyik. Бля, ne Shaqon, basqa qızıq joq pa? PUBG, PUBG boyınsha Shaqonnıń bir ózi bar. Shaqondı sen ǵoy qıstırıp atqan, Levi ǵoy. Óytip onday maǵan tıǵıp ketpe óytip sen. Hámme bootcampke sekiriw kerek, jigitler. Tak. Bizler tayın. Tayınbız ba? Kóremiz reakciya. Kim reakciya kórsetedi, kim opıt bar. Kim bootcamp iyesi. Tak, kim bar bul jerde? XS, tak. Kim bar sekiriwi múmkin? Tak. Wolf qaldı bul jerde. Tak, bul jerde, tak. Kim bar? Kana, Ins Golden. Kim bar? Successful. Bir komanda. Kim oyın kórsetip atır? Túsinbedim. И odan keyin Golden qaraymız. Golden. Destali. Destali. Давай. Ins minus. Kim bar? Ana Strach. Minus. Nok bolıp atır. XS full bul jerde. DS bar. K bar. Bul jerde Barxan ne islep júr? Tak, kim ne oyın kóremiz? Kim bar? XS shaqırıwda. Tak, dawıs mınanday bolsa, normalnıy boladı, jigitler. Hámmesi boldı. DS Ali. Cover bolsa. XS, Bigo. DS, Wolf. Energy Musa jaqsı oynadı bul jerde. Dark Side, Dark, Dark Sider, Dark Sider. DS. Bá, oqıwlar bolsa. Aha, boldı. Tak, DS Ali. Minus. Bul jerde bul igrogımız ne islep atır? XS bar bul jaqta. MC Edwin. Qayaqta oynap atır bul? Kamsa ergen qańǵırır bul jaqlarda. Da, boladı, Samık. Barbosa. Kettiń be? Da, boladı. Ses. Bul jerde Furqan bir ózi. Da, bootcamp qızıq. Edwin kelmeseń, oyın tawsılıp qaldı házir. Furqan. Shuhrat, Baxa, tak. Qanday oyınlardı kóremiz házir? Shuhrat ne islewde? Janında. Tak, kiriwde. Shuhrat. A, minus. Endi Edwin. Kelmeseń, oyın tawsılıp qaladı, Edwin. Edwin, lootlap júrseń ǵoy sen, Edwin. Shıǵayıq, boldı. Keyingi oyın. Jigitler, top frag MVP, 68 joq, bul fragta edi, как házir по кайфу ushın oynap atırmız. Tak. Tak. Sálem, jaqsımısız? Qıdırasıń sen, a? Jorabek, qalaysıń? Aman ba? Бля. Alpamıs, qayaqta júrmeń, Alpamıs, sen? Alo. No. Edwin. Emulyator. Okay. Sen emes pe, Warner Друзья taslap, lobby oynaymız dep atqan? Okay. Tak. YouTube'dan hám sen emes pe? No. Ya, olsun endi, 10, 20 adam qalǵan. Ya, 20 adam qalǵan. Atın sındırma alaq. Let's be friends. Ha, balalar. Dani, atın sındırma, Dani. Ha? Dani, atın sındırma. Shkola menen ipotekaǵa atın. Shkola menen aptekaǵa. Dani, atın. 2-3 kúnnen beri. Áńgime aytayınshı, заебал. 300 USke toltırıp aldıq. Olar liderde tur. Ber, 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 ber. XS. Ber, toqtama. Ber, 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 maǵan ber. Ekinshi márte. Ber, awa, ber, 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 ber. Erteń men 4x 4 atayıq pa, ya? Davay, kettik, atayıq. At. Kim ashadı, kim ashadı? Atpaspa jete? Atsamız ne? Ena degen klan kirmedi ma? Bolıp qalsa oynayıqshı. Eki adambız bizler. Bizler eki adam. Aw. O. Janım. Aw. Janım. Uy, ya. Nikim Qıpshaq taǵı. Ne boldı házir? Kúletindey otırsızlar ma? Nannan basqa zat ákelmey. Davka qayaqta otır, Jamshid? Daywa, botlar друзья taslay ber, awız futboldan ashıqsa. Ben ignor. Ё-моё. Aqıl oynap boldı. Kim ashadı? O, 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 davay, davay, ulıq bas, ulıq bas. Suxatı. Ya, jete kirgizdi da, baǵana ǵana jańaǵı negizdegi balalar kirgizdi da. Taktaǵı balalar kirgizdi. Ya, olar uyıqlap atır házir. Ol balalar joq. Uyıqlap atır. Ketip qaldı, потеряда. Oynayjaq. Kapitan, sizler me oynayjaq? Utılıp qalasız ǵoy, qoysh. Jaqpay tur. Sol utılıp qalamız ǵoy endi. Biz de aytıp atqan joqpız ǵoy oynayıq dep endi. Kim aytıp atır sol? Men aytıp atırman ǵoy. Men aytıp atırman, men utılıp qalasız dep, kapitan aytıp atır. Bizler eken, bizler. Men lobbyǵa shaqırmadım, заебал, долбоёб. XS tak pa solay aytıp atır. Kim aytıp atır onı? Otaǵım, блядь, долбоёб. Shigol. Let's be friends. Tak. Tak. Jigitler, házir PUBG app. Meni izlep atırsıń ba? Daxoy, dospan da, Daxoydan, Daxoydan strim bolıw kerek ta, odan keyin báribir bir-birine ne qanday qızıq boladı da. Men saǵan Telegram gruppamı beremen. Ne, jańaǵıday nelerde de, Sol jerden lobbilerde de ne? Lobbilerde de hámme strim qılǵannan keyin pis qızıq boladı da, bir-biri menen ne qılıp. Jigitler, bu jerde strim qılıp atqannan keyin. Qalay strim qıladı? Maqset esilimdi. Ливинка, Ливинка, чё там? Ay, so bratlarǵa alań bolıptı. Strim tawsamın, как erteń erterek baslaymız. Túsinbedim men, doslar menen nege erekti attı olar, túsinbedim вообще. Erler qulaǵırǵa, bá, egisler menen jigitler, kim bayqap otırıptı, kim qarap otırıptı? Telegramda óytip salıspay, bárińiz hám bir qaraqalpaqsızlar ǵoy. Ne qalsa qırılıp bir mánisi joq bir. Mánisi joq. Qur qırılasızlar. Meni qoymaydı janıma tereń oylaytın, tańǵa deyin oylaytın degen qosıq ǵoy deydi. Óltiresiń sen. Boladı, jigitler, bárshege raxmet. Sen bolsa. Sebebi erteń birinshi kún. Endi. Hámmege удачи. Jaqsı kúnińizdi baslap alıń erteń. Búgin jaqsı dem alıń. Да, Ливинка, saǵan da raxmet. Dım aktivseń.